So mae gen i dringfa bach yn dod fyny fama, Gruff. Ie. Be ydy'r tactegau i wneud? Sut ti'n neud dringfa? So, peth fawr am dringfa yw ddim i fod yn rhy nerfus i cadw curiad y calon ti lawr. Okay. Bod, fel wedyn si, yn ymlaciedig, falle pan mae'r codiad yn dechrau, mynd allan o'r sedd, Yeah. cadw syllu ar y watts, Reit, a dal y watts yn yr un lle? dal y watts yn yr un lle. Ddim wneud gormod yn rhy fuan. A be, so rei bobl, dwi'n clywed ar y gweld o, mae rei bobl sy'n dringo, rei bobl sy'n well ar y fflat. Ie, mae rheini sy'n gallu ddringo yn dda fel arfer gyda pwysau corff isel a pŵer uchel. Felly fel car Formula 1, mae power to weight yn bwysig iawn. A wedyn i'n cyrraedd top y dringfa enfawr ma ddyn ni'n neud. Be am mynd lawr? Sy'n ti'n tips i mynd lawr o gwbl? Ie, unwaith eto, so fod yn ymlaciedig. Mae gwylio rasio ceir a rasio motorbikes sut i bwrw apexes a bwrw lein cywir, gwasgu'r brakes yn y man cywir. Wyt ti ddim eisiau bod yn gwasgu brakes ar ganol cornel. So cyn ac ar ôl cornel, ie? Cyn ac ar ôl, ie. Oce, iawn.